อยากได้เน็ตคุณภาพดีกว่านี้จริงแม่งหลุดทุกชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยบ้าเลยแต่ก็น่าจะใกล้จบแล้วมั้งเดี๋ยวคิดว่าหลังจากจบเควสเนี้ยเราคงไม่เน้นไลฟ์เควสละไม่ไลฟ์เควสแบบสายเนื้อเรื่องแล้วมันกินเวลาเยอะแล้วเราไม่ค่อยว่างแบบเมื่อก่อนเนี่ยอ๋อเมื่อกี้มันหลุดอะหลุดตอนที่แบบเจอแบบอดีตไอ้ที่ว่าเจอด็อกเตอร์อะโอ้หลุดมายาวถึงตอนนี้เลยโอ้ Look at that. Hot on my heels. Shut your beak, jailbird. I understand that prisoners have to put up with harassment from the guards. โคตรแย่เลย But เน็ต right แม่ง now, เชี่ย I'm on temporary release. So maybe you should think about backing off a little. โอ้เมื่อกี้มันหลุดตอนที่แบบว่ามันย้อนอดีตไปดูมุมมองของไอ้เดอะด็อกเตอร์แล้วแบบกำลังอ่านเพลินๆแม่งหลุดอะซึ่งแม่งเราก็อ่านมาจนยาวมากเลยเนี่ยหลุดทีแม่งมาโผล่ตรงนี้แหละเดี๋ยวต้องสกิปเร็วๆแล้ว Unlike anywhere else, Irminsul's inner region, I know there are many grievances between you on both. Fine, let's call it true. Let's cut each other a little slack, shall we? Per my agreement with Lesser Lord Kusanali. If there are no... Or did you need some time to mentally prepare yourselves? Ugh, the snark on this guy. We can start... Irminsul access granted. Is this a small sapling? เมื่อกี้หลุด Oh, darn it! Come on, let's catch up with him. เมื่อกี้ไปถึงเนื้อเรื่องที่ว่าด็อกเตอร์มันฆ่านี้ว่า This is the inside of Irminsul. Ooh, Hyman's never seen anything like this, and it feels like a sacred place. ปกติเราไม่ใช่สายสกิปไม่ค่อยชอบสกิปในเรื่องนะ Irminsul is closely แต่ที่นี่คือแบบ intertwined. Pick your เรา jaws ผ่าน up ตรงนี้มา off. แล้วไงเราก็เลย Why แบบ is it that Paimon just wants... Lesser Lord Kusanali? Can you still sense where the heart of Irminsul is? Yes. Permission granted. Let's go. Hey, so... I was just imagining the look on your travel companion's face if you went and got lost. Anything's possible in here. ตอนนี้ขอสกิปแล้ววะคือมันหลุดเน็ตหลุดทีแม่งหลุดมาไกลอะเราแบบเพิ่งออกจาก sapling things have Yep. spread out. เพิ่งออกจากความทรงจำไอ้ด็อกเตอร์ Those are all packets of information from inside Irminsul. Be careful not to touch them. ด็อกเตอร์ฆ่านิวาเสร็จหลุดเลยแม่งเชียต้องมาเดินใหม่เสียเวลาเดินชิบหายเลยแย่ It looks the same in every direction. เดจาวูชิบหายเลยเว้ยตี 2แล้วด้วย No wonder he mentioned about getting lost. Huh. What do you know? He was actually telling the truth. แล้วบทสนทนาก็ยาวพอสมควรเลยเนี่ย What is it นับ this จากที่หลุด time? มา There's a time and a place to lie, but this definitely isn't it. So why don't you relax your guard a little? แล้วมันไม่มีวิธีแก้เรื่องหลุดเลยอะคือแบบ พอเน็ตหลุดปุ๊บแม่งมันลงสตรีมเลยอะ We're here. What a huge... เน็ตหลุดแม่งลงสตรีม We made it. Ready when you are. Then please begin. Preparing to access cognitive... But the Haladiers actually เดี๋ do... ยวต้องสกิปรัวๆละแบบนี้ The rest is up to you. Will do.
เนี่ย Yes. ก็ถึงช่วงที่นายดากับเราคุยกันส่วนตัว Inside our head. Paimon's never so. As I've told you, but perhaps today. Well done. แล้วก็ละมุดก็จานมาคุยกับเรา So, everyone has a. Speaking of puppets, if you mean the Miss. Really? Oh, how so? The guessing. Well, Must be a riveting conversation you three are having. Don't insult me. You're having a private conversation without me. Of course you do. so. Still looking. Wait. It's not like we've never met before. And anyway, you're world famous. It'd be more surprising if I didn't know a few things about you. Right now, huh? เนี่ยแล้วก็ย้อนอดีตไป เจอที่ว่าด็อกเตอร์มันฆ่านี้ว่า Right. แต่ตรงนี้ต้องข้ามรัวๆไปก่อนแหละเพราะว่าเราผ่านมาแล้วมันเน็ตหลุดอะหวังว่าเขาไม่หลุดซ้ำสองนะไม่งั้นแม่ง Niwa, are you certain this is worth the risk? There's no one else who can enter the furnace. Is that so? Whoa. เนี่ยเราย้อนอดีตไปแล้ว I have been in Tatara Suna for some time now. You have shown me great hospitality, as has Mikoshi Nagamasa, and indeed, everyone else. หลุดทีต้อง Under your, as I understand, the forging and skill. Yes, well, you allowed even now. You flap. So you say. My goods. I tried to resist thinking it was all connected. What have we gained from adopting? And recently, none of the people who went, but that doesn't phase. I'm just surprised that you finally chose to be so. แต่เสียงด็อกเตอร์ตอนหนุ่มนี่มัน There was one. After all, why, Mr. Enough. I'm here because I'm in charge here. Judging from the look. Drop the act. We're past that now. I just want to know what you're still doing here. แล้วก็โดนแทง What's left? Don't you have all your answers by now? Honestly, I'm just waiting for the right moment. ชึกเรียบร้อย A moment like this, where you finish talking and I stop you from entering the furnace. You. คือไอ้ด็อกเตอร์มันก็แทงนิวาตายแล้วก็แบบหลอกใช้ละมุด เข้าใจละ I thought it's a law, and yet, despite all of that, you still fail to realize my true identity. Oh, but you're quite wrong. There is one other person. Whoever you're working. It's no trouble if you must know. But Just to create. that's it. Look how even the righteous. My device functions. It is easier. Make no mistake. He has no. What a beautiful way to see the world. It almost think of me as a monster or a demon. If you, I say, Mr. Niwa, let's see what happens. Will your puppet friend become a human, Mr. Niwa? เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้เน็ตน่าจะหลุดตอนนี้แหละ Jester, I have completed the task you gave me. I'd like to introduce a puppet to you. If he proves useful, let's make him our newest comrade. เนี่ยเน็ตมันหลุดตอนนี้พอดีละมุดก็มาเจอความจริง Hey. Dottore. Dottore. ตรงนี้เราจะไม่สกิปแล้วนะเราก็ Good. Good. เราก็กึ่งสกิปเนี่ย The doctor? Did he turn into a mechanic from Fontaine? เนี่ยก็อยู่เบื้องหลังคาซา How ซา do we ซึ see นะ things from his perspective? When I touched the doctor to confirm whether he'd eliminated all his segments, I read this memory in his mind. You have to admit, it must be the truth.
แล้วนายฮิดะก็จะบอกว่าให้เราออกไปก่อน ให้ละมุดทำใจให้สงบก่อน Maybe so, but it means nothing. Does it? But this memory shows that Niwa didn't betray you. He never meant for you to be the one to take the device into the furnace. You know very well what that means. Let's give him some space. เนี่ยเราก็บอกว่า He looks really mad. Paimon doesn't want to be anywhere near him right now. We need to give him some time to process his emotions. ใช่เมื่อกี้เน็ตเราหลุดตรงนี้พอดีอะแล้วก็บอกว่าให้เขาสงบสติอารมณ์หน่อยดีกว่า Paimon's still confused about the Tatarasuna incident. ไม่รู้ใกล้จบยังนะ So, the doctor was behind it, but why has that gotten him so worked up? Nobody has ever deceived you like that, Paimon. So now you have the complete picture. Katsuragi took the Kabukimono to live with the people of Tatarasuna. Later, the doctor showed up, disguised as the mechanic from Fontaine. And that's when the trouble began. ไอ้ด็อกเตอร์ปลอมตัวเป็นช่างจักรกลฟอนเทนและก่อความวุ่นวายเป็นชุด It was all a horrific experiment planned by the doctor. Everything he did was just to plant seeds of disaster in Inazuma. Of all the unwitting participants in the doctor's experiment, the balladeer became the main test subject. และละมุดเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ได้รับความสนใจตัวดูดเข้าสู่การทดลองของเดอะด็อกเตอร์ After the events you just saw in that memory, the doctor put Niwa's heart into the device and handed it to the balladeer. ความ Then สิ่งที่ he เกิดขึ้น instructed him to enter the furnace and absorb all the filth caused by the smelting process. เดอะด็อกเตอร์นำหัวใจของดีว่าใส่เข้าไปในอุปกรณ์พร้อมมอบให้กับละมุดเนี่ยเพื่อให้ละมุดเข้าสู่เตาหลอมและดูดซับมลพิษที่เกิด The load was far beyond what he expected, but the balladeer survived. He left the furnace in sheer exhaustion and said to the mechanic, "This device seems to have protected me." The mechanic answered, "Niwa fled this place for fear of punishment, but he left you a gift." The mechanic removed the withered heart from the device as he spoke. The balladeer was stunned that such unthinkable cruelty had brought him the thing he'd been longing for his entire life. He thought Niwa had completely betrayed him, and yet this very betrayal had ensured his survival. ก็โดนละมุดไม่สิโดนด็อกเตอร์ดอก Overwhelmed ใช่ with ไหม anger and sorrow, the balladeer threw the heart to the ground. Holy moly! So the doctor killed an innocent man and pinned everything on the victim? That's terrible. อันนี้ดีนะที่เขาเพิ่งเข้ามาดูตอนเนี้ยเพราะตอนแรกผมสกีปรัวๆเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เพิ่งไลฟ์เราแบบเราไลฟ์มาสักพักหนึ่งแล้วเน็ตมันหลุดอะแล้วก็แบบข้ามบทสนทนามายาวๆ He เลย understands this. Can you choose a new path forward? เนี่ยเราอะไร achievement Tori, มา you brazen-faced... Niwa didn't run from justice. You killed him. แล้วก็ให้เราไปไหนต่อ อ๋อ ให้เรามารอสักพักหนึ่ง Shall we see how he's doing? Hey, you alright? That's a scary expression. Are you worried about me? If we didn't have such a history, I'd almost think that qualifies me to be your friend. It won't. I'll keep my end of the deal. โอ้ยเดี๋ยวสงสัยเนื้อเรื่องจบแล้วค่อยนอนละ เริ่มไม่ไหว Hey, are you investigating the stuff we want to know about? แล้วก็แค่ไลฟ์เพื่อดูแบบ เอาไว้ดูย้อนหลังว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง เพราะเราอุตสาห์หลบสปอยมาเพื่อเล่นเนื้อเรื่องเดียวเพราะ That's why we're here. อีกอย่างอยากเปลี่ยนชื่อละมุด Unfortunately, there's no information about the Descenders in Irminsul. Even if you can't find anything, that seems to confirm it. Irminsul does not keep records on the Descenders. Oh, does that mean we have to leave empty-handed? Don't thank me just yet. You look really upset. Huh? About what? The reason why there are records about your brother in Irminsul.
It might have something to do with Conria. Apparently, Conria was his first destination when he arrived in this world. เนี่ยพูดเกี่ยวกับเอเธอร์ละพี่ชายของเธอถูกบันทึกไว้ในเออร์มินโซบันทีอาจจะเกี่ยวข้องกับคาเรียว่ากันว่าอีกฝ่ายปรากฏตัวขึ้นบนโลกนี้ที่อาณาจักรคาเรียเป็นครั้งแรก Plus, he only came to this world because the heavens responded to the summoning. The heavens responded? The jester told me this himself. You can take his word on this. He was a royal mage in Conria and lived with your brother for a time. ฮะเจสเตอร์เป็นคนพูดเขาเป็นจอมเวทหลวงของคาเรียและเคยใช้ชีวิตร่วมกับพี่ชาย I don't know the details. Did you get all that, Lesser Lord? Yes. Astonishing news. Does this info count towards my mission? It wasn't from Irminsul. Very valuable. Good. In that case, I'll take some time for myself now. Huh? What have you done? Lesser Lord Kusanali was right. My power's all but completely spent. Even if I use all of the divine power left in me, I shared a secret with you, and now you owe me. So in return, I'd like you to answer a question for me. Give me your hand. จับมือหน่อย Can you hear my voice inside your head? No, I can't do anything like that anymore. At most, all I can do is exchange a few words with you. So tell me, in this world, is it possible to change the past? Done. Huh? What happened? Nothing. I was just thanking her for helping me. เขามองออกว่าเราลังเลนั่นเพราะว่าเรารู้เรื่องของไอ้ลูกขาเทวดา ว่านาฮิดานี่คือแบบเกิดมาใหม่ So long. I suggest you get yourselves out of here quickly. โอเคหวังว่าเน็ตคงไม่หลุดช่วงนี้นะไม่งั้นแบบโอ้โหมาไล่อ่านสคริปต์บทสนทนารัวๆไอ้ช่วงที่มันย้อนอดีตไปที่ว่าด็อกเตอร์มันฆ่านี่ว่า สคริปต์อุตส่าห์สคริปต์รัวๆมาถึงช่วงที่แบบก่อนที่จะหลุดอะ Where are you going? Hey, wait up! Didn't you say not to go running off? Fast reaction time. But I don't think we'll be seeing each other again. อ้าวหายไปเลยละมุด From this day forth, the names Balladeer and Kabukimono will cease to exist. ไม่ว่าจะบาลาเดียหรือคาบุกิโมโนะสองชื่อนี้เขาไม่คงอยู่อีกต่อไป Those who died in Tatarasuna because of me deserve another chance at life. คนที่ตายที่ทาราซุสะพวกที่เกี่ยวข้องกับฉันสมควรมีชีวิตแบบอื่น Hey, Balladeer! Don't do anything stupid! You know, I never did like insects. Hordes of the puny things swarming together can be a real nuisance. And I enjoy nothing more than to stamp them out like the pests they are. But if a colony of harmless ants isn't threatening anyone, I guess they deserve to be left alone. Balladeer! Balladeer! Uh-oh, he disappeared. Come on, we gotta find him somehow. หายไปเลยโดนลบไปไงเลย Oh no, he's really gone. Oh, can you hear me? Nihida! Traveler, Paimon, Balladeer, what happened just now? I was suddenly cut off by some kind of power. It was the Balladeer's fault. He shut you out. เราสิ่งที่เกิดขึ้นให้นายดาฟัง I didn't think he'd be capable of something like that with so little power left. ขนาดไม่เหลือพลังอะไรบ้างแล้วแท้ๆกลับทำได้ถึงขั้นนี้ Did he keep some of his power hidden when he was defeated? Or did he achieve something beyond his abilities? Where the heck did he go? Ugh, it's all our fault. We were Don't be. It's not your fault. Please, let me handle this from here. We're running out of time. Follow my lead and get out of Irminsul as soon as possible.
โอเคให้เราออกจากเอลเมนโซสาธุเน็ตอย่าหลุดนะ ไม่งั้นแม่งสกิปยาวๆอีกนรกแตกแน่นอน We're out! And we're at... This is an emergency. I'll have to ask you to stay here for now. Everything's arranged, and nobody will disturb you. I'm sorry, but this isn't something I need your help with. An emergency? How bad is it? Don't worry. If my assessment is correct, though there may be some minor disturbances, Her voice has gone. Paimon can't shake the feeling that something really big has happened. He wants to change the past? But surely that's impossible. Right. You can't just rewrite history. It's like, imagine Paimon drank all the water in this inn. Even if no one was there to see it, Paimon would sure as heck remember drinking it. So, Paimon's so confused. บางทีละมุดก็อยากจะลบตัวเองออกจากประวัติศาสตร์ Sorry, Paimon accidentally... But erasing yourself from history? It's unthinkable. Uh-oh. Paimon's had it with that little brat. There's no way he'll actually succeed, right? ถ้าบาลาเดียลบตัวเองออกจากเอลเมนโซจริง ชาวอินาซึมะมากมายก็จะได้รับผลกระทบไปถ้าจินตนาการภาพแบบนั้นไม่ออกจริงๆคนที่เกี่ยวข้องทั้งคาซึฮะอายากะอายาโตะได้รับผลกระทบทั้งหมด พวกเขาจะหายไปหรือเปล่า There's nothing we can do about it at this point. Hey, have you got any ideas on what we should do next? Seems like now there's nothing left for us to do but to go to sleep. But Paimon's still so worried. So, how about, we list all our favorite foods to take our mind off things? Heck, if that doesn't work, Paimon's probably gonna collapse of anxiety here. Alright, Paimon will start. First dish. Andrean chili chicken! Almond... Oh! Also, Adeptus Temptation, golden shrimp balls, triple layered consomme, lotus seed and bird egg soup, and... จำชื่ออาหารเก่งจัง โอ้ What do we... Well, Paimon was, talking? Huh. รายชื่อเมนูอาหาร I can't remember what she was talking about. What was it again? ใช่ไล่ชื่อเมนูอาหารจะยาวเลย The balladeer? Is that a food too? Huh. Weird name though. โอเค บาลาเดียหรือสคารามุดคือ อาหารฉุกเฉินหมายเลข 2 ไม่ใช่ละ ไพมอนจำเดบาลาเดียไม่ได้แล้ว What's wrong? Your eyes are like saucers. Was it something Paimon said? So, the balladeer. Is that someone's name? Could... ดูเหมือนว่าจะมีเราคนเดียวที่จำได้มั้งเนี่ย Okay, sure. Where are we going? Huh? Fine by Paimon, but is everything okay? จบยังวะเนี่ย ยังวะโอ้ให้ไปหาที่อินาซุมะเลย ไม่เคยเจอเควสเทพเจ้าข้ามเมืองเลยมีมาก่อนเลย ไปถึงอินาซุมะอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือตอนต้นไลฟ์เนี่ยผมสกิปมารัวๆเพราะว่าเน็ตหลุด
คือเน็ตหลุดช่วงที่ด็อกเตอร์มันฆ่านี้ว่า แล้วก็แบบอุตสาห์อ่านบทสนทนามายาวๆแม่งกลายเป็นต้องกลับไปเริ่มทำใหม่แล้วคือเราอ่านไปแล้วเราไม่อยากซ้ำเพราะไอ้แค่บทสนทนาตรงนั้นถ้าเราไม่สกิปเลยมันก็ปาไป10 กว่านาทีได้หรืออาจจะมากกว่านั้น เราเลยสกิปเลยลงมาแล้วก็ต่อ แต่เราก็แบบแอบกึ่งสกิปนะเนี่ยคือเราไม่ได้ฟัง NPC พูดจนจบอะเราแบบเราให้มันพูดอย่างน้อยสักประโยค2 ประโยคพร้อมกับอ่านข้อความแล้วก็ค่อยข้ามไปแต่มันก็ยังเควสมันก็นานอยู่ดีว่ะ We made it to Amanoma Smithy. Ah, it's been a while. Of course. Go ahead. เกี่ยวกับไรเดนโกคาดัน Oh. Now there's a question I wasn't expecting. The once renowned Raiden Gokuden, comprised of 5 branches. Aminoma, Futsu, Ishin, Hyakume, and Senju. The art of forging practiced by these 5 clans was first taught to them personally, but most of the great swordsmith clans of old have since fallen into decline. And for a long time, มีแค่ only the อาเมโนมา Aminoma branch เท่านั้น kept its art alive. ที่อยู่มาอย่างยาวนาน But fortunately, Kaedehara Kazuha recently returned to Inazuma and took up the mantle of the Ishin art. If my memory serves me right, Oh yeah, we were. We learned a bit about the decline of the Raiden Gokuden then too. It seems like such a อันนี้ก็ shame. คือเควสคาซึฮะที่มันได้ดาบแดงมา แล้วคาซึฮะตีดาบเองกับมือ in fact, this was not made known to me for most of my life. All these years, I knew of those great clans' demise. He told me that, as we are both heirs to a branch of the Raiden Gokuden, there is no harm in telling you, but I must warn you, the Raiden Gokuden were the targets of a murderous rampage. Vengeful? 400 years ago, so I'm told, there was a catastrophic malfunction in Tatarasuna's furnace. อ๋อเรื่องที่ว่า One brave Tatarasuna. swordsmith heard the commotion and chose not to flee. Tatarasuna was home to a state-of-the-art forging and smelting operation in that day. พูดถึง And นี้ว่า overseeing it was the armory officer. แต่ไม่ได้พูดถึง His ละมุดเลยว่ะ surname was Niwa, though he had family ties to the Kaedehara clan. Knowing that they had just one chance to save countless lives, Mr. Niwa and the swordsmith leaped together into the furnace. The smith's death, though heroic, dealt a devastating blow to his family's fortunes. In his heart, the whole of Inazuma was culpable in his tragedy. Powerless and destitute, the only legacy he had to pass on to his children was his hatred. Alas, if only the story could have ended there. Finally, he made a drastic decision. To take in his fury, he murdered indiscriminately, killing even bladesmiths from the Hyakume clan, but when he came to the Kaedehara and Kamisato clans, his killing spree came to an abrupt end. That is why the Kaedehara clan and their Ishin art survived that day. ตำนานประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปเลยอะไม่มีพูดถึงละมุดเลยอะ Was there any แต่นี่ว่าก็ยังตายดี Kazuha? Why, yes. Just yesterday, in fact. คาซึฮะก็ยังอยู่ คือแบบตัวตนของละมุดเนี่ยแบบหายไปเลยอะไม่มีใครรู้จักชื่อบาลาเดีย ไม่มีใครรู้จักชื่อสกาละมุดอีกแล้ว ประวัติศาสตร์โดนเปลี่ยนไปเลย My pleasure. มั้งเนี่ย Don't tell Paimon. They're on to the next stop. Lead the way, traveler. Paimon. ไปดูว่าอายากะยังอยู่ไหม อายากะกับอายาโตะ We're here. Traveler, it's been a while. If you're looking for the Commissioner and Miss Kamisato, I'm afraid your timing is unfortunate. Oh. They're not here right now.
out on business? The commissioner is out on business, and Miss Kamisato is standing in for some meetings in the commissioner's place. ท่านยาชิโร่ก็คืออายาโตะคุณหนูก็คืออายากะสองพี่น้องนี้ยังอยู่ What do you think? Shall we go in? If it were anyone else, I couldn't allow it. We'll be heading in then. Hello, dears. Of course, what would you like to know? Oh, they're both very well. And as for the commissioner himself, well, you know, So pretty much. very much so. คามิซาโตะอายาโตะยังคงเป็นผู้นำสำนักยาชิโร่ส่วนอายากะและก็เป็นคุณหนูใหญ่ของคฤหาสน์ยาชิโร่ไม่มีอะไรเปลี่ยนโอเคเข้าใจละสถานการณ์ปัจจุบันของสำนักยาชิโร่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Well, got any more questions? You're very welcome. And Miss Kamisato talks about you all the time. I must say, many things in Inazuma seem to have taken a turn for the better since you... I mean, whenever the commissioner dines at home, Toma always joins him. The commissioner has such a busy schedule that he doesn't always have the chance to take... They say it's because Toma is a much better chef than most. They get to talking พูดถึงโทมัส about เลย you sometimes too, you Miss Kamisato. Okay, it's been many years now since the late Mr. and Mrs. Kamisato passed away. As someone who is old and gray enough to have watched their son and daughter grow up, so in the future, if you ever do have the time, wonderful. Paimon likes it here too. Paimon's itching to try it. We may just have to invite ourselves around for dinner sometime. Of course. All right, goodbye for now. We're great. Goodbye, ma'am. Don't worry, we'll see you. All right. นี่เราพยายามข้ามมาไวๆเพราะอยากรีบจบเควสแล้วเนี่ยแต่เราก็อยากอ่านในข้อความบทสนทนามันอยู่นะ Yep, everything's taken care of now. Don't. Very well. Safe travels. โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว ไปหาเบาะแสคิดว่าเบาะแสเกี่ยวกับละมุดก็คือโดนลบไปหมดเลยจริงๆใกล้แล้วมั้งแต่คิดว่าเราคงไลฟ์จบก่อนตี 3แล้วแต่ว่าก็ยังไม่นอนนะรอเควสประจำวันแล้วก็นอนดีกว่าเดี๋ยวเควสไซโนกับนีรูยังไม่ได้ทำเลยแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำในไลฟ์แล้วเพราะว่าไม่ค่อยว่างอะช่วงเนี้ย Well, here we are. Do my eyes deceive me, or is that the traveler and pie? Xavier, what are you doing here? I was in the general area, and now I'm in this specific area. We have some questions and thought you might be able to help. Certainly do. เรื่อง I've researched the furnace here in some depth. If there's anything you want to know, just ask away. Like the back of my hand. Not only that, but I've met people in Inazuma whose families used to live in Tatarasuna years ago. Oh, well, it's a long story, don't you know? I'm told that its history is one of the most foremost forging and smelting operations in the nation. หลอมมาเป็น Goes พันปี back around 1,000 years. Still, the furnace has had a couple of serious maintenance issues along the way. เกิดปัญหา2 ครั้ง Couple? When? One was just in the last few years, the other was several hundred years ago. A fun fact, I'm not the first Fontaine tech guy to come and work on it either. There was a guy back, they say he was a mechanic who consulted on a technology upgrade. ด็อกเตอร์จงใจทำลายตอนหลอมเพื่อสร้างความโกลาหลไม่ได้รับผลกระทบ Hey, weren't you gonna ask Xavier something about Tatarasuna? Oh, I didn't realize you two. Me neither. Paimon doesn't know what's gotten into this one today. What brought this on? Sure, go ahead. มีคาบุกิโมโนอยู่ A kabuki mono? ไม่เคยได้ยิน I do know the word. Inazuman for those eccentric types who always go around dressed to the nines. Just the sort of person that I'd like to meet, actually. ผู้ชอบอยู่อย่างสันโดษและมีการแต่งกายที่ค่อนข้างพิเศษอยากเจอ
คู่คนกับคำเรียกนี้มาตลอด But sadly, I've never had the pleasure, nor have I come across anything to do with a kabuki mono where Tatara Suna is concerned. ไม่มีใครรู้จักละมุนแล้วมั้งเนี่ยไม่มีคาบุกิโมโนหรือว่าบาลาเดียกำลังทำอะไรบางอย่างที่มินโซจนลบการมีอยู่ของตัวเองได้สำเร็จเขาคงอยากเปลี่ยนโลกให้ทุกอย่างกลับสู่จุดตั้งต้นมากกว่าแต่ดูเหมือนว่าผลกระทบทั้งหมดเกี่ยวข้องกับตัวเขานั้น Of course! Don't miss. Oh, we're leaving? Okay, bye, Xavier. Oh, you're most welcome. More than happy to help. Farewell. จบแล้วมั้ง Looks like you got all the information you're looking for. Sure, keep your smile, Spinal Crocodile. Hey, don't mention it. Alright, let's head off and go meet Nahida. เราสาทอมาถึงอีนาซูมะเลยแล้วลอกขึ้นประวัติศาสตร์ได้ชิปเป็นมา2 อันแล้วตรวจสอบความทรงจำในอดีตเกี่ยวกับทาซาระซูนะตรวจสอบผลลัพธ์หลากหลายที่เกิดขึ้นจากบาลาเดียเข้าสู่เอลมินโซน่าจะพาร์ทสุดท้ายของเนื้อเรื่องแล้วมั้งก็หวังว่าเน็ตอย่าหลุดแล้วกันนะ แต่คิดว่าหลังจากไลฟ์นี้เราคงเวลาเราไลฟ์เกนชินเราคงไม่เน้นเนื้อเรื่องแล้วอะเพราะว่ามันยาว สวัสดีครับผม คือเนื้อเรื่องแต่ละอย่างเนี่ยมันแบบมันใช้พลังงานเยอะแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาว่างแบบเมื่อก่อนด้วยก็แบบนานๆจะไลฟ์ทีเงี้ยแล้วไลฟ์ดึกเพราะว่าเลิกงานดึกทุกวันเลย แล้วยังไม่รู้ว่าผมแบบช่วงนี้ก็ไปหัดเล่นวาโลแรนต์ก็แบบไปเล่นกับเพื่อนซะบ่อย แล้วมีแวะไปเล่นโอเวอร์วอตบ้างก็แบบเกนชินช่วงนี้แบบยิ่งช่วงท้ายแผ่นมันยิ่งเบื่อๆนะ Hey, it's them. ก็เลยอันนี้น่าจะเป็นไลฟ์เนื้อเรื่องครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆมันผมไลฟ์มาไลฟ์หนึ่งแล้วมันเน็ตมันหลุดอะก็เลยแบบมันหลุดช่วงที่มันย้อนอดีตที่ว่าด็อกเตอร์มันฆ่าดีว่าแล้วก็แบบผมเลยต้องแบบเริ่มใหม่สกิปรัว Sawada, you're still here? ๆ มันเลยไม่ได้จบเป็นไลฟ์เดียวมันกลายเป็นจบ2 ไลฟ์หรือไม่แน่นะหลังจากนี้อาจจะเน้นถ้าจะไลฟ์นี้คงเล่นวาโลแรนต์แล้วมั้ง Indeed we are. If you have a moment, we'd love for you to join us once more. We have time. What do you want to talk to us about? It's the same topic we discussed last time. Obviously. วาโลแรนต์เราก็เพิ่งเติม Battle Pass ไป Still looking for more info about Tatara Suna, huh? Unfortunately, we haven't made any real progress. ไป Battle Pass ไม่พอวันก่อนก็ ไปฝ่ายกระแพงคู่คักใหม่ละเราออกบ่อนเบมมาแล้ว ไม่ได้อยู่บ่อนนี้เบมมาสัก2-3 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่ามันจะพูดถึงว่าตัวตนของละมุดก็หายไปเลยมั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเพิ่มเข้ามา I presume you'll want to read mine as well. ลงแต่ดันดีบูดนะนาฮิดายังไม่เสร็จเลย มันจะบอกว่าไงดีมันยากตรงที่ว่าไอชิ้นที่ออฟหลักชำนาญท่าแม่งหายากจริงๆ คือจะบอกว่าไงดี หมวกคิเลตถ้วยโบนัสไม้นาฬิกาพลังโจมตีหรือไม่ก็นาฬิกาฟื้นฟูเนี่ยแม่งยังหาง่ายกว่าชำนาญท่าดิเนื้อเรื่องถูกเปลี่ยนแปลงจริง เค
เกมโคตรมาพอได้ซับสแตทดีๆมาสัก2 ช่องพอตีไม่แม่งหลบ Well, what do you think? เกมหมาแล้วเจอกันพรุ่งนี้ Hey, Traveler. Remember how last time Akaba was saying how he wished he could gather more information about all this? What did you find out? It's a long story. Basically, we have some friends in Inazuma, and... Wow, so many new details. Thank you so much for sharing that with us. Well, well. So it all comes down to one man's desire for revenge. Huh. You heard this from a member of the Amanoma clan, you say? Ugh. So there's no ghost story here after all. This new information actually lends further credence to my hypothesis. Yes, okay, point taken, you were right. But that doesn't mean I can't carry on with my novel. And they're back at it. Oh, I'm so sorry. Look at up. You're welcome. Keep us in the loop if you find out anything else. Will do. โอเค นี่เราแบบกึ่งสกิมเลยปิดฉากน่าจะก่อนจบแล้วล่ะ อันนี้จริงๆก่อนหน้าเนี่ย ช่วงปีใหม่นะ หลังจากที่ผมเปิดไล่ไรเดนซี2อ่ะแล้วก็แบบหลังจากนั้นไม่กี่โลผมก็เปิดมา30กว่าโลบ้างถึงจะได้ซาร่า46มา แต่ก็ยังเปิดมาเรื่อยๆเผื่อแต่รอบหน้าผมว่าผมจะไม่เปิดเอาเฮียทัมนะว่าจะเปิดเซียวก่อนนะเพราะว่าผมมี6 7เหลืออย่างที่เคยบอกไว้คราวก่อนๆมั้งอันนี้หอกฟาโบผมมีหอกฟาโบขาด5-3 แล้วแหละแต่ซายุก็ยังออกบ่อยนะตู้ไรได้รอบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเจอซายุกับซาร่าบ่อยมากแต่ว่าโรซาเลียโผล่มาตัวเดียวเองเดี๋ยวต้องดูก่อนนับจากไรเดน C2 นะ ตอนนี้คือไรเดนผม C2 แล้วก็ผมเปิดต่อไปอีก47 โลฮะแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมได้ไรเดน C2 คราวนั้นซาร่ามัน C5 ใช่ไหมผมก็เปิดไปเรื่อยๆเมื่อกี้5ใช่ไหม7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โลซาร่า46ถึงจะออกไม่สิหรือว่า20 โลนี่ซาร่า45วะแล้วนี้ก็46แล้วนอกนั้นก็แม่งซายุซาระอันนี้น่าจะซาระเกิน46แล้ว ต้องจัดแล้วไม่46แล้วมันรู้สึกเสียดายดีนะ แต่ว่าก็นั่นแหละตู้ของผมเนี่ยคือ โรซาเลียออกยากสุดโรซาเลียผมก็ยัง C2 อยู่เลยเนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากไรเดน C2 กับอีกประมาณ20เกือบ30 โลซาร่าถึงจะ C6 นะใครมีซาร่า C6 ตั้งแต่โดยที่ไรเดนแค่ C0 นี่คือแม่งไม่ธรรมดาละปจตก็ไม่เปิดแล้วไม่มีตังค์ใช่แต่นี่คือผมก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วก็ไปวัดดวงตู้เซียวถ้าสมมติว่าผมหลุดเลทตู้เซียวก็อาจจะลองวัดดวงฮูเตา C1 เพราะฮูเตาผมยัง C0 อยู่เลยมันจะได้เล่นง่ายๆนะแต่ว่าผมก็คิดนะถ้าสมมติผมเปิดอาวุธประจำตัวมาเนี่ยตอนนี้ครีเลทผมอยู่ที่70ด้วยสกายเวิร์ดสปายถ้าสมมติผมเปิดอาวุธประจำตัวมาเนี่ยมันก็จะเหลือมัน62
รีเลทเหลือ62แล้วก็ฟื้นฟูต้องเปลี่ยนนาฬิกาอ่ะเพราะว่าปกติพวกสกายเวิร์ดสปายกับเดอะแคทมันต้องใช้นาฬิกาพลังโจมตีแต่ถ้าใช้ประจำตัวก็ต้องเปลี่ยนเป็นนาฬิกาฟื้นฟูแล้วมันต้องมาลื้อแฟกอีกถ้าจะเอาครีเลท70นะมันทำยากก็เลยใส่สกายเวิร์ดสปายไปแล้วกันหอกเจดก็มี2 อันเลยผมว่าไอ้ที่โทมัสใส่อยู่เนี่ยคือที่ว่ารอเซียวอ่ะคือถ้าได้เซียวมาก็โยกของไปให้เลยแล้วนี่ฟาโวขัด5หอกปลาไปโชว์เคสจริงๆอ่ะหอกปลามันปาดแรงนะปาดแรงกว่าสกายเวิร์ดแต่ว่าสกายเวิร์ดมันตีมันเนี่ยแต่ตีโหดกว่าผมอีกนิด But human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. จริงๆซาร่าเนี่ย ผมก็เพิ่งทำของมาล่าสุดนะเพิ่งทำของมาล่าสุด ตอนแรกผมโกอียาไม่พอผมเลยใส่ฟาโวแต่ตอนนี้แย่งเอเลจีมาจากเวนตี้แล้วแต่ซาร่าผมยังทันเล่นไม่ตันนะขาดอีก2เลเวลของผมสกายเวิร์ดสปายได้ประมาณ400,000 กว่าประมาณ404,000อ่ะไปลองในอาบิสล่าสุดไม่ได้เล่นที่ไฮเปอร์แครี่เนชั่นก็107,000เดี๋ยวจบเควสนี้ขอไปลองในอาบิสสักหน่อยนะมันจริงๆไรเดนกับซาร่ามันเซตอัพเยอะมันต้องซาร่าบัฟผมเลยแบบขี้เกียจยืดโรเตชันเนี่ยไม่ต้องเอาซาร่ารับบัฟตัวเองอะให้ไรเดนรับบัฟเองเดียว Traveler, Paimon, how have you been? Ugh, where to start? Paimon hasn't had a moment's rest this whole time. The balladeer? ให้เสียงหลีกถึงออกมาเหมือนเดิมไรเล่นฝืนแล้วฟ้าวง You look troubled. แม้แต่นาฮิดะยังจำไม่ได้ลบล้างตัวเองเสร็จก่อนที่นาฮิดะจะหยุดเขาไว้ได้เรากลายเป็นคนบันทึกลุงเราอีกครั้งมีเราจำตัวตนละมุดได้ Traveler? Hey, what's wrong? เราอึดอัดในใจแล้วก็เลยเล่าเรื่องบนโลกนี้มีบุคคลที่ชื่อว่าบาลาเดียThat's quite a story. So, this puppet known as the balladeer erased himself from Irminsul. But how was he even able to do that? As the traveler said, he very nearly became Sumeru's deity. Nevertheless, it does make sense. If someone were to successfully erase themselves from Irminsul, the... So, you believe this person really existed? And we just... Yes. Theoretically speaking, it is possible to do this. The traveler comes from a world beyond to that. That's why there's no information about her in Irminsul. And it also explains why any changes to Irminsul wouldn't affect her. So if there's anyone in the world capable of retaining memories from a past that has been rewritten, it's you. It's quite incredible when you think about it. อันนี้ไรเดน42เนาะถ้าปาด
107,000เนี่ยต้องจัดแล้วศาลา46เนี่ย Understanding this balladeer guy's motivations. Why ขาด did ซี he เดียวอะต้องกด I ละ can only make inferences based on the information we've been given. As for what kind of person he was, something else worrying you? Something that you can't share? It couldn't change the fate of the ones who had died. Once the balladeer realized he hadn't been betrayed after all, it must have completely changed his view of the people of Tatarasuna. He couldn't keep hating humans after that. And if he thought there was a chance he could save his old friend, the story makes sense. Every part of it. The balladeer tried to achieve godhood with the doctor's help. He was unsuccessful, but retained the power to connect with Irminsul. That power then enabled him to change what was recorded in Irminsul and erase himself, even though he didn't have much strength left. Yeah, it does make sense, but it still ended in tragedy for his friends. It just feels so hopeless. He gave everything to do this, but it seems like he got nothing in return. Please wait a moment. I want to check something. Found it. This should be the one. It turns out that I have a strange way of confirming everything she has told us. What is it? A record from a personal collection. It was tucked away in a corner. จากข้อมูลที่เก็บไว้ ไม่รู้บันทึกชุดหนึ่งอยู่ในซองหลืบ You should take a look. ข้อมูลปรากฏในรูปแบบนิทานเว้ย Is this a fairy tale? I authored this record myself. Huh? You wrote a fairy tale that somehow has something to do with the balladeer? When combined with the traveler's narrative, it's clear that this story is an allegory. Hold on. So this record survived from... Yes. Any information about the balladeer or the kabuki mono in other records will have been changed. Changing the information in Irminsul changes to that. อ๋อเปลี่ยนแปลงข้อมูลในเออร์บินโซเหมือนกันเขียนเทวัตขึ้นมาใหม่ But Irminsul can't change information that was well hidden in advance. I guess I must have written this story as a backup before the balladeer entered Irminsul. มีแบ็กอัพข้อมูลด้วย เทคโนโลยีแม่งล้ำว่ะ And sending the traveler into Irminsul with the balladeer must have been a further precaution. This story is abstract enough that it still resonates with the present information recorded in Irminsul. But if we connect all the different pieces together, the true story that emerges is the one she told us. อย่างนี้เนี่ย There was once a lone monster เฮ้ย named น่ารักเลย Foxfur. The monster found a family of foxes. Once in a while, the monster would take off its fox fur at night and lament to itself as it gazed at its reflection in the water. But the monster soon found solace when another came to live among the foxes who was not their king. A มีอี kitten โพสเตอร์อยู่ในพวกเรา carved from the wood of a white tree who had been abandoned by the humans. The kitten too wished to become a fox, but its tail was too slender and it could not grow a coat of richly colored fur. เราเข้าใจแล้วที่ว่ามันมีแฟนนัดละมุดบางแฟนนัดบางรูปอะวาดละมุดเป็นแมว Comfort to the kitten. Furious at this happy resolution, the monster lit a fire on the mountain. The terrified animals panicked as the fire spread. The only way to extinguish the flames was to make a sacrifice. ไอ้สัตว์ประหลาดนี่คือด็อกเตอร์แน่เลย A gray fox stood up and addressed the monster. The monster smiled, led the fox toward the fire, and murdered it.
The monster Nè. gave a heart of water to the kitten, telling him, "The foxes have decided. You are the one who must be sacrificed. Take this, quench the flames, and die for your fox kin." เราเข้าใจแล้วที่ว่าแฟนอาร์ตละมุดบางรูปอะที่แบบมีละมุดเป็นแมว เนี่ยเป๊ะเลยไอ้นี่ก็ด็อกเตอร์ ละมุดแรกแมวแม่งน่ารักดีว่ะ The fire was extinguished, but the kitten lived. It left that side of the mountain and found a little bird who had a broken wing. ไอ้นกนี่เอเธอร์บอกว่า หรือไม่ใช่วะ The two promised they would spend their whole lives together, but the little bird did not have long left to live. อ๋อ Passed หรือว่าไอ้ away นี่ว่าวะ soon after. ไม่ใช่มั้ง After burying the bird, the kitten left the mountain for good. นี่เราฟังนิ Never ทานเด็ก again นะ would it cherish a single creature nor a single blade of grass that stood on that mountain. The kitten spent the nights wandering aimlessly, gnashing its teeth at the moon. เดี๋ยวนะ350,000นี่คือหอกปลาใช่ไหมหรือว่าฟาโว แต่ถ้าฟาโวได้ขนาดนี้ถือว่าโหดแล้วนะ How it wished to swallow the moon and devour the moonlight. I will become the new moon, the answer to everything. Then, no one will know that there were once birds, foxes, and cats โอ้ in this ใช้ world. ได้เนี่ย And no one can know that they were different. We solved it! I remember now. This is not just the Balladeer story. It is his very own memories. To become a god, he was experimented on and modified countless times. It was brutal torture, and the only reason he was able to survive is that he was a puppet. ได้ผ่านการทดลองและดัดแปลงมานับไม่ถ้วน แต่เขาเป็นหุ่นเชิดเลยทนได้ This memory was extracted from him by the scholars. Creating a deity was just the first step. Some of them I buried it deep inside one of my own dreams. It's hard to believe that this person really existed, let alone that he tried to get rid of us on more than one occasion. Paimon has no memory of him at all. He completely vanished like a puff of smoke. The Balladeer agreed to help me look for information about the Descenders, and although he was unsuccessful, he still helped you. Before he vanished, he confirmed an important detail, that Conria was where your twin first came into this world. เนี่ยรู้ว่าเกี่ยวกับว่าที่เอเธอร์ปรากฏในคาริยาครั้งแรก We still don't know how the change to Erminsul will affect the senior ranks of the Fatui, but in all likelihood, they won't even remember their own harbinger. It sounds like Paimon wouldn't like this guy a whole lot if he was still around. This is why wisdom alone cannot answer all our questions. So the answer is not everything. People yearn to find the truth and then conquer the troubles they face. When you give someone the truth, you give them a chance to choose their own destiny. To others looking on, this may seem like a pointless endeavor, but for him, the chance to act on his desire to disappear must have meant a lot. Never forget that even when we walk beneath dark clouds along a road filled with suffering, and that is what you have been doing all along. Yeah, Nahita's right. Cheer up. How about we go get something to eat? Good idea. Paimon, why don't you take her out for a walk to clear her head? You got it. Come on, traveler. You need to get out of your head for a while. You'll feel... ไปสูดอากาศกันเถอะ Let's go get a snack from one of the stalls in the Grand Bazaar. That'll be sure to lift our spirits. เดี๋ยวไปลองในอบิสสักหน่อยเดียว จริงๆเลไลเนี่ยหมายถึงว่าเลซี่เนี่ยผมยังไม่ผ่านนะเพราะว่าผมรอตี3เพื่อที่จะไออีเวนต์เลไลคูณ2ว่าจะลงเลไลยิกพีอะเพิ่งอัพซาระเวล90ไปอะตอนแรกผมคาไว้ที่80 ทับ 80เพราะว่ารอ46เนี่ยแหละแต่พอ46แล้วก็ปั้นแม่งเลย Being the only one who remembers all that, but Paimon's always here to help
Niwa. เดี๋ยวนะอันนี้ซาระเราก็เอามาจับถือเอเนอร์จีคือถ้าผมถือธนูอื่นเนี่ยมันต้องทำยาเยอะมันต้องเปลี่ยนนาฬิกาเป็นยาแหละแต่ผมไม่มีเปลี่ยนละใส่ ATK นี่แหละซาร่า46เอเลจีแล้วก็เบนเน็ตอะคิวล่าแล้วก็คาเซียฟีดอมคาเซียฟีดอมยา870ซาร่ายังอัพทันเลนไม่ตันเนี่ยขาดอีก2เลเวลแต่ตอนนี้ยังก่อนเดี๋ยวลองหอกปลาเนี่ยเคยยังไม่ได้ลองดาเมจหอกปลาเนี่ยติดใจสกายเวิร์ดสปายมันตีเร็วดิ62บวกกับ12ก็74เอาโรเทชันแบบเกาหน่อยเลยคือเบนเน็ตใส่อาคิวล่าเนี่ยมันเลยแรงมากซาร่าเอเลอร์จีคาเซีย EM 870กว่ายา175ก็สบายเลยยาพอทั้งตีแน่นอนIllusion shattered. Wind strike. Clouds high. The birds. I'm going in. Storm the front. Flash. Shine down. Now you shall perish. 400,000น่ะประมาณ 400,000เดือดอยู่นะอันนี้มันบัฟดาเมจอันติด้วยนี่หว่าเพิ่มความเสียท่าไม้ตาย 20% มันเลยแรงมาก Shine down. One with wind and cloud. Everybody stand back. Let's glory to the Shogun. Quiver. There is no escape. Torn to oblivion. โอ้ยไม่คือว่ะเพราะเบนเน็ตของผมแซฟซอสคาสึฟาโวซาร่า45อิเลจิไรเดนหอกปลาสแตทบัฟจากหอกเป็น80ต่อ140เดือดมากเนี่ยพรีเลนมากกว่าผมFlash! There is no escape. Now you shall perish. ถ้าสมมติว่าเบนเน็ตอะคิล่าแล้วก็คาเซียฟีดอมแล้วก็ซาร่าเอเลจีบวกกับ C6 เนี่ยเถื่อนแน่นอนผมว่าอาจจะแรงกว่าผมด้วยนะEverybody stand back. Let's glory to the Shogun. Quiver. เดี๋ยวนะ Illusion shattered. Inazuma shines eternal. โอ้ยรอเทชันเก่าอีกโอ้ยเฟลหมดเลยเอาใหม่แต่ก็ประมาณ 400,000 แล้วมั้งนะคือเรากะจะไม่เอาสาระบัฟ
เมื่อกี้สงสัยซาร่าเราอันติวืดอะมันเลยไม่ได้บัฟเอเนอร์จี Shine down. Wind strike. Clouds high. Reverse. Everybody stand back. No turning back. ไอจีแม่งเชียร์มาก Flash. Torn to oblivion. ก็ประมาณเนี้ยกลับไปใส่สกายเวิร์ดเหมือนเดิม จริงๆสกายเวิร์ดมันตีเร็วมันรู้สึกสะใจสินะ แต่ปกติผมจะเล่นไฮเปอร์แครี่อยู่2แบบนะไรเดนน่ะเอาเป็นอะไรวะไฮเปอร์แครี่แบบคาเซียกับเบนเน็ตอีกแบบหนึ่งคือตี้3ไฟฟ้านะ ก็คือเราจะใช้ยาเอกซาระไลเดนแล้วก็จีนฟาโวเองนั่นแหละเพราะว่าเราจะได้โยกเบนเน็ตไปที่อื่น อันนี้ผมละมุดใส่สีลมเก่านั่นแหละ ไอแฟกเฮโซเก่า เราเล่นแบบนี้ก็ยังผ่านอาบิสอยู่นะ อันนี้คือ แล้วก็ยาเอกก่อน Right now. แดดไปหามอน Right here. Glory to the Shogun. Quiver. I'm always watching. Emerge right now. Right here. Go and flash. Now you shall perish. Illusion shattered right now. Barbados, guide us. แต่โรเทชันเราไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่นะ Right here. There is no escape. Quiver. A sight to behold. Emerge right here. อัน Emerge. ติคิดละ70,000 No turning back. Shine down. Torn to oblivion. เมื่อกี้เราไม่ได้ลดต้านทานบอสนะ รีบช่างแม่ง Solidify. Well, go in. Let's light it up. Eat this. Fly loud. Squall and fury. This is order. Stabilize. Teamwork is dreamwork. Boba, get them. You're toast. Behold. มอนไม่เกิดอีก Your journey ends here. Lord of Sand, your sacrifice is ready. Order. เวลาเหลือเยอะเลย I'm going in. Wretched vermin. Gather. Boba, get them. The wind rises. ไม่ได้เก็บพลังงานละมุดว่ะ ไม่เป็นไรนะ Quiver.
เอาละทีนี้เพิ่มดาเมจอันติได้ดาเมจอันติบ่อยมากเลย Right now. Ha! There is no escape. I swear by my sword. อุ้ยกระเด็นรัวๆเลย Storm the front. Right here. Emerge. โหลดแทชชั่นมัวแล้ว Flash. Nothing lasts forever. Right here. Right now. อันติดอกละ 80,000 Quiver. Illusion shattered. อันนี้โลเคชั่นเราเชี่ยงเอาไหม ไม่ได้ใส่ตัวธาตุไม้มาเจอไอ้หุ่นนี่ล่องหนแล้วมันเป็นอะไรที่เชี่ยมากเอาใหม่เมื่อกี้เราน่าจะยาขาด Emerge. There is no escape. Wind, hear me. ไม่ได้เก็บอันติมานี่มันแย่ No turning back. Flash. I'm always watching. Right here. Emerge. เอาใหม่ ไม่ได้เก็บอันติมาจริงๆเราควรจะเก็บอันติให้เต็มก่อนที่จะผ่านไปชั้นต่อไปยากเลยอะทีนี้ Shine down. Right here. Right now. Barbados. Guide us. Storm the front. Strike. Nothing lasts forever. โอเคแพ็คดี Emerge. Finally. Target there is no escape. Right now. Right here. Emerge. Now you shall charge. Where do you think you're going? Quiver! Right now, right here. Emerge. Goodbye. ส่งแฟนไปนอนเลยโอเคครับ ฝันดีครับ คือคิดว่าหลังจากที่ทำเควสละมุดจบแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมคงจะแบบไปเน้นหัดเล่น Valorant กับเกมอื่นๆละอ๋อ Stabilize. รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันนานจริงอะแล้วช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาว่างแบบเมื่อก่อนเนี่ย Gather. Everybody stand back. Let's eat this. After I dip, it's โหละมุดบินสูงเลยเชี่ยปั่นพลังงานไม่พอ ไม่เป็นไรเวลาเหลือเยอะ นาทีหนึ่ง I will have order. ผมต้องใช้ปู่เพื่อนที่จะ Quake. Crumble. มีเวลาเหลืออยู่ Solidify. teamwork is dreamwork. Huh? Booba, get them. ต้องปั่นพลังงานเสียงหนีให้ทันอะ Behold. เรียบร้อย น่าจะเก็บอันติเกือบเต็มทั้งตีอะพอดีเราหยุดคอนโทรลของอันติเสียงหลิงไม่ได้ Right now, right
shogun! Strike! A sight to behold. Emerge, right here, right now. Shine down! Flash! อุ้ย Torn to oblivion! อ๋อซาร่ากูขิดไปแล้ว ตายนะสาระฉันตายอนาถไปแล้ว ตีไฟฟ้าล้วนแม่งเดือด Emerge, right here, emerge. ไม่น่ากดอันตีจีแหละ Nothing lasts forever. Right now. Emerge, right อัน now. ตีคิดละ65,000เราลืมเปิดสกิล E อะไรด้วยหน่อย Barbados! Guide us! ช่างแม่ง Storm the front! Now you shall perish! Illusion shattered! Emerge, right now, emerge. Strike! I'm always watching. Right here. No turning back! Wind, hear me. Quiver! Shine down! Torn to oblivion! น่าจะปาด200,000 กว่าเดี๋ยวดูก่อนลองไม่เล็กไม่ทันอะรีใหม่แป๊บเอาใหม่โรเทชันเรากาวด้วยแหละ Emerge. A sight to behold. Right now, right here. There is no escape! Storm the front! Strike! Inazuma shines eternal! ไม่คลีละ Illusion shattered! I swear by my sword! Flash! Nothing lasts forever. Right now, right here. Emerge. No turning back! Quiver! Torn to oblivion! ไม่คลีอีกแล้วน่าเบื่อไรเดนคลีเลท70ยังไม่ติดปล่อยเลยวะอะไรวะ แม่งเราลืมกดสกิล E ไรเดน Shine down. Right now. Emerge. Right here. Barbados! Guide us! Glory to the shogun! Flash! A sight to behold. Emerge. Right now. อุ้ย I will overcome! Quiver! Inazuma shines eternal! 250,000ว่ะ I swear by my sword! Show them. Right here. อ้าวชิบหายลืมผิดชาร์จยิงพื้นใหม่ I'm always watching. โรเทชันเรากาวเองอะแต่ขนาดกาวโรเทชันกาวซะใหญ่ยังงานตีดอกละ 70,000 กว่า Everybody stand back! Eat this! Right here. Cry loud! The wind rises. Stabilize! Teamwork is dreamwork! Order guide you. Ah! ละมุตตี้นี้เล่นสแปมชาร์ตี I'm going in! Nice and spicy. เชี่ยอันตีไม่พอ This is order. โลมไม่ติดว่ะ Teamwork is
Sight the insects. Order guide you. โอ้อันตี100,000พอดี Let's เชี่ยขาดอีก Solidify. Squall of fury. แล้วมุดที่เห็นเนี่ยคือใส่อาร์ติแฟกต์สีลมเก่าเอเวอร์ลีเดเซนต์แล้วนาฬิกาก็เป็นนาฬิกาชำนาญธาตุด้วยนะ คือแบบมันเป็นของเหลือจากตอนที่ฟาร์มให้คาเซียกับซูโคสอะแล้วมันไม่มีคนใส่อ๋อเวนตี้ด้วยลืมอีกตัว คือมีใส่กันครบแล้วมันเหลือไง จีนก็ด้วยอะผมมีสีลมหลายตัวมาก อันนี้มีซูโคสอีกทำของแยกใช้หมดเลย และออฟหลักตรงสายด้วยแล้วละมุดก็เลยเหลือขี้เกียจฟาร์มใหม่ก็เลย ใส่อันนี้ไป แล้วนาฬิกาก็ชำนาญธาตุแต่ว่าเราใส่สกายเบิร์ดแอตลาสอะมันก็แก้ปัญหาเรื่องขาด ATK อะเพราะว่าขนาดใส่นาฬิกาชำนาญธาตุก็ยังโจมตี 2001 เล่น ใช้เบนเน็ตบัฟพลังโจมตีก็ล้นแล้ว ถ้าใส่นาฬิกาพลังโจมตียิ่งล้นไปอีก เดี๋ยวค่อยฟาร์มสมุดอัพทาเลนต์อะตอนนี้ผมเล่นเลไลก่อน เดี๋ยวเรารีบจบเควสนี่ซะ จบเควสหลักแล้ว อยากเปลี่ยนชื่อละมุดแล้ว มันให้เราไปเดินเล่นผ่อนคลายดีกว่า แล้วเราจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ยบาย แย่จังท้ายแพดมันก็จะเงาๆเลยล่ะ We're here! What should we eat first? Hey, are you gonna answer or what? Alright, whatever you want. Well, Paimon will be right here when you figured stuff out. เบาะแสสำคัญที่จู่ๆก็หายไปจากสมองเบาะแสที่เกี่ยวกับเอลเมนโซการลบตัวตน ท่านหญิงลูกคาเดวดาผู้ยิ่งใหญ่ความรู้ต้องห้ามนาฮิดะ What is it? ไม่มีใครสามารถลบการดำรงอยู่ของตัวเองได้ Why'd you jump up all of a sudden? ละมุดไม่มีชังใช้พลังของตัวเองลบตัวตนโดยสมบูรณ์ Excuse me, boss. There seems to be a small problem with the last bill. Look, here. เนี่ยละมุดผมมาแล้ว เปลี่ยนชุดด้วย Hey! Hey, wait! You mean me? No, not you. That kid. Didn't you see? Little rascal grabbed my last 2 fresh Sunsetias and ran off. Look, if you're gonna help out here, you can't keep spacing out, okay? I wasn't paying close enough attention. I think you're right. Maybe it's the city. It's so exciting. Who's that guy? You know him or something? He's who?
You're a strange one, kiddo. เนี่ย You say you don't want any money for helping out here, and then when I actually give you some work to do, you keep letting yourself get distracted. มีเราคนเดียวที่รู้ว่าเขาคือละมุดบาลาเดียสาขาละมุด I don't want to take advantage, so I'm happy to pay you what I pay anyone else. No, please. I mean it. You don't need to pay me anything. You're welcome, I guess. But I got bigger things to worry about. Leave it to me. I'll find some more. Stop. I'm gonna level with you, kiddo. You don't want money. You don't take days off. And in your free time, all I see you do is wander around, taking it. That's right, I am. กลายเป็นผู้บันจรจริง We can talk more about that later. First, let me get those fruits you needed. Sunsetius, was it? Hey, what do we do now? Okay, stay out of sight. Don't let him. ๆเนี่ยเราก็เจอละมุดเปลี่ยนชุดมาแล้ว อันนี้ก็ยังละมุดก็ยังไม่มีวิชั่นลม Yeah, this'll do. Even though you say he's the balladeer, what are we planning on doing? Stealing his Sunsetius? Is it? Oh, alright. This should be enough. Guess I should wash them before I take them back. Huh? You two over there. Is there something I can help you with? He spotted us. You've been following me all the way from the city. I'd have to be blind not to notice. Have we met before? จำเราไม่ได้ No, we haven't met. I have no recollection. Are you absolutely sure? Sorry, but I just can't take your word for it. A puppet? Huh? You were right. I guess you do know me after all. That is not something I share with a lot of people. Look, I'm just a wanderer. But seeing as you've gone through all this trouble to track me down, okay. But please let me deliver these goods to my boss first. Are you really working for that guy? Yes, I ran into him out in the wilderness during a storm, and he let me take shelter in his cart. In return, I said I'd be his helper for a while. That's oddly nice of you. Let me take these back. Then I'll come with you. Then let's return to the city. เนี่ยกลับไปเหมือนเดิม คือกลายเป็นตัวตนใหม่ไปเลยอะ ละมุด นี่เราหลบสปอยมาเพื่อดูในเรื่องส่วนนี้จริงๆอะอยากเปลี่ยนชื่อละมุดด้วยประเด็นอะ เราต้องรีบทำเควสให้เสร็จก่อนที่จะจบแพท 3.3 เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะเพราะช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ Here you go, boss. Oh, you really went and picked some more. Something's come up, and they need to borrow me. Sorry, boss. I'm afraid I'll be away from the stall for a while. I was just about to pay you anyway. Go wherever you want, kid. Don't waste your time here. What? I get it, okay? You just wanted to help me out, to thank me for giving you shelter from the rain that day. But look, ไม่รับเงิน it ค่า was จ้างซะด้วย pouring down, and there you were, sauntering along without a care in the world, like you had nowhere to be and didn't even care that it was raining. Imagine you were me for a second. It's a little weird, right? But anyway, taking you in didn't put me out even slightly. You don't owe me a thing for it. But I don't... No, you're right. Then I suppose this is where we say goodbye. Don't mention it, kiddo. I've run into all kinds of characters over the years. Thank you. All right, done. Thanks for... คือแบบ พอกลายเป็นผู้บันจรคือเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยละมุดอะ ลบตัวตนเก่าออกไปเลย ทั้งชื่อสาขาละมุดทั้งชื่อบาลาเดีย ไม่มีใครรู้จักอีกแล้ว มีแค่เรานักเดินทางคนเดียวที่จำได้ Hey,
มีเราคนเดียวที่จำได้เนี่ยนะเนี่ยแล้วก็เจอนาฮิดะอีกรอบ What's wrong? Huh? Are you... Hello. I do apologize for the sudden... We found this guy in the street, but he doesn't seem to remember anything. You say that you are trekking across Teyvat to train yourself. Many other Inazumans who describe themselves in this way call themselves Shugenja. Why do you refer to yourself as a wanderer? Well, it seems more relevant in my case. But these two claim that they know me, and that I have a hidden past unknown even to myself. I wouldn't call it the past, but I don't like to rely on using terms like this often. But in your case, it seems that it ought to be called previous incarnation. ชาติก่อนวะ Oh, like a past life or something? Yes, something far more distant than the past. Okay, I have to ask. Oh, okay. You want to tell me, but you can't bring yourselves to say it. If it's that difficult to talk about, I have no doubt it will be just as difficult to hear, but I'll be able to handle it. Please, tell me the truth. Is truth something you care a lot about? Yes. Then I'll be straight with you. In your previous incarnation, you did many things that would be considered evil. You nearly died because of what other people did. And many died because of you. You drifted from place to place, never able to settle, even where you found status and identity. Actions rooted in persistence sometimes bear bitter fruit. I gave everything I had, but it barely changed history at all. สละทุกสิ่งที่มีแล้วแต่กลับสั่นคลอนประวัติศาสตร์ได้เพียงเดียว In terms of the outcome alone. I don't think I can judge everything I've heard purely in terms of right and wrong. Each choice a person makes belongs to a specific place and time. That is the nature of truth. It seems like my previous incarnation wasn't the most likable individual. We're not trying to hurt your feelings or anything, but... If we were enemies, why are you trying to help me find the truth? This is so frustrating! He's got so much to answer for, but we can't make... Lesser Lord Kusanali, as the god of wisdom, I trust that everything you told me must be true. Yes, it's all true. Please, I want to see them for myself. Even though it will cause your present self great mental anguish? I'm just a puppet, with no heart and no name. There is nothing in this world for me to cling to. Very well. As you wish. Wait, shouldn't we go with him? Don't worry. Whatever danger I might face, it's my burden to bear. Traveler, could I ask you to supervise him on my behalf? Oh, good point. Understood. Thank you. นี่ก็เป็นดันว่ะ ใกล้จบแล้วมั้งอยากเปลี่ยนชื่อละมุดใจจะขาดแล้วเนี่ย This looks like Inazuma. Right now, you're in a dream I created using information extracted from your memories. These memories will show you the raw truth. Sounds like an immersive experience. You don't need to do this for me. I don't deserve your protection. We never give up halfway. Well... All right. Wanderer, this is the Shake Pavilion. In your Balladeer incarnation, this is where the Electro Archon placed you after your creation. Is that because this is kind of like his... You could say that. I hear footsteps. This place is huge. I can't believe the landslide didn't fill it in. No, there's no way. Look at this exquisite construction work and...
There's someone passed out on the ground. Who are you? You're awake. What happened? How'd you get stuck here? นี่ก็คือละมุดเลยล่ะ Huh. Not a scratch. This man is Katsuragi, deputy to Torichiyo's adopted son, Mikoshi Nagamasa. He found the balladeer in Shake Pavilion and took him back to Tatarasuna. And the rest is history. In the original version of events, Katsuragi was ultimately killed by Nagamasa. Let me get you out of here. During the Tatarasuna incident, Niwa was murdered by the doctor disguised as a mechanic. The balladeer, then known as the Kabukimono, disappeared not long as the second in command at Tatarasuna, but Katsuragi had sworn lifelong loyalty to Nagamasa after... นี่เราพยายามกึ่งสกิม Katsuragi เนี่ย seems like he was a good guy. He looks like a warrior, but he has a kind face. Why โอ้ couldn't มี he หีบ live ส a มบัติ long and happy life? ที่จริงเราน่าจะควรจะเดินเช็คมานะไม่น่าลงมาก่อนเลยไม่เช็ครอบ Nagamasa, I found this young guy in a cave sealed off by a landslide. He doesn't remember his name. Well, we need to call you something. I hear the workers are calling you the Kabukimono. It's fine with me. Katsuragi, report to Niwa. Tell him we have someone new joining us. Huh? What are we doing back here? Whoa, this is where you were born? I was abandoned, like you. I lived here for a while at first, but Okay. I heard my mom and นี่ dad ว่าง used แน่ to เลย make swords, but the factory manager died. And then my dad got sick. He kept coughing all the time, just like me. but you can't. You promised me. Yup, we're family now. This child didn't have a name. Or rather, the balladeer didn't know what to call him. After his mother died, the child stayed in their straw hut alone. After leaving Tatarasuna, the balladeer ran into this child who didn't have a name. Just What happened to the child then? he died from his illness while he was still very young. The balladeer came home one day and found that he had ๆโอ้ย stopped เศร้าเลยเนี่ย Hey! What's wrong? Say something! You promised me we could be family! The voices have gone. It looks like the memory ends here. Let's keep going. แถวนี้มีหีบไหมไม่น่ามีมั้งเช็ครอบๆแล้วรีบละนี่เราไม่ได้อ่านบทสนทนาเต็มๆนั่นแบบกึ่งสกิปอะ You do realize you're blocking my path. I come not to obstruct you. I've been waiting. What you are truly is a weapon. One that could be wielded with an iron will. Or you could continue to drift aimlessly. Are you trying to win me over? The long-fated rebellion has begun. โอ้มีหีบตรง Why นี้ not take your place at the banquet and join those who shall feast? อันนี้น่าจะที่เราสลบแน่เลย This place is dark. Paimon knows this place. It's the delusion factory in Inazuma. ไอตอนเนื้อเรื่องช่วงแรกๆของอินาซึมะ In the original version of events, the traveler once encountered the balladeer here. ที่เราเจอละมุดครั้งแรก Such a creepy atmosphere. Hey, look over there. Well, well, my fair lady. Is this rundown factory and these incompetent fools all for me? Wow. You shouldn't have.
What do you have to gain from belittling your yes subordinates? เจซิน You might not want to admit it, but you are a part of this plan. Perhaps you find fighting in the abyss to be a more meaningful use of your time? Oh, but of course, even this pales in comparison to being experimented on by the doctor. What a sharp tongue you have. Funny how negotiating never seems to be your strong suit. For the task ahead, I suggest you keep your true feelings to yourself. Save your breath. I'm sure you think so, but I still think you need to hear it. Don't start thinking you're invincible, and don't let your emotions get in the way. Surely. I just can't have you getting in my way. You and Child never failed to find ways to พูด complicate ถึง things. พูดถึงชาด I'm merely lighting a little fire in this chaotic nation. Do you remember the last time you were here? That was a lot of swordsmiths you killed. I'm sure the descendants of the Raiden Gokaden are still suffering the consequences now. Look at you. Oh, don't get by then. See you at the victory feast. Poor little tongue? Forget it. The plot does not end here. There is more of this story to come. Yes. Please don't worry about me. Why are you staring at me in silence? Can't you think of a nicer way to express yourself? I'm under no obligation to be nice to you. Besides, I thought nothing mattered to you except results in your own interests. Isn't that right? Witch? Muddle-headed puppet. You're only number 6 because you can take more abuse than other humans. Do you really count that as an asset? You're about as much fun to be. น่าจะถึงช่วงใกล้จบแล้วบ้างเนี่ย นั่นน่ะสิ Looks like we've arrived in Sumeru. Is that? Considering that Amorta's sage, Nafis, refused to join this project, I'll take part in the experiment in his place. Welcome. I look forward to a fruitful collaboration. When do we start? You seem impatient. You should know that becoming a god is far from a trivial affair. The biological transformation is a lengthy process. Nothing worse than what I've been through before then, Doctor. You were the most resilient test subject I ever came across. Thanks to you, I was able to garner a great deal of information. Alas, after that, you were under orders to remain in the abyss. That was gracefully worded. I suggest you speak to me in a more respectful tone, Scaramouche. The doctor again? That person gives off a very sinister energy. It's normal for him to give you the creeps. Let's move on. อันนี้ก่อนช่วงที่เราจะได้สู้กับละมุดอะเฮ้ยเราลืมเช็ครอบๆว่ามีหีบสมบัติเปล่าวะ You're a god. Do you think I'm evil? If you accept that he is you, just as you are you, then yes. In your eyes, are there any differences between humans and puppets? Do you think there are any differences between your present self and your previous and future incarnations? Whoever has tasted the joys and sorrows of life in the human realm is human. I've seen enough of my past. If possible, I'd like to reclaim the sins that are mine to bear. No matter the consequences, I won't run from blame or punishment. Can you return my memories to me? Huh? But won't that mean you'll lose your current identity? I've always believed that human lives follow a set of rules. As a puppet living in a human world, my life is subject to the same rules.
Regaining your memories means reverting completely to your previous incarnation. Are you sure you... I've lived with the void in my chest my whole life. My creator didn't need me. And ever since I awoke, I've just drifted from one place to the next. But then I met you. And I finally realized that reclaiming my missing sins might be my one opportunity to become... I've always felt I have an innate tendency to yearn for something more. So I beg you, grant me this opportunity to gain a purpose, to change my destiny. Very well. Since your mind is made up, I will return to you that which is yours. อันนี้แล้วจะเป็นช่วงที่ละมุดได้วิชั่นลมแล้วมั้งเนี่ย You have made your decision. Now, take this. คัดซีนละ Set him free. A puppet? What's he doing here? It's... You're a human as far as I'm concerned. Everyone's here. Wonderful. What a fine blade. Nagamasa will be thrilled. This is... my... Is he alright? All worthless dross will be purged. That's why this won't be the end. Die. ได้วิชั่นลมเอา This is trying my patience. Have you got any more stupid questions? ละมุดใส่แล้วว่าเดี๋ยวเขาดูเลย Insignificant. ทำไมมันยับโอ้ใส่ประจำตัวด้วยว่ะเหมือนเดิมอะเล่นตัวละครให้เล่นในเรื่องแม่งใส่สีโนเบสเนี่ยนะ แล้วกลุ่มดาวทั้ง4-3เหมือนเดิมอะทุกตัวเลยทำไมแม่งต้องใส่โนเบสวะ Swollen Fury. ตีเบามาก Feeble human. เดี๋ยวดูก่อนนะฟื้นฟูนะโจมตีตั้ง2,000เนี่ย At my command, you shall fall. Behold. Insignificant past.
The wind rises. My endless cycle begins! Too slow. Behold! Feeble human! Wretched vermin! อ๋อ Follow me. ยิงก็ไม่ได้ The wind rises. Perish! Insignificant pest! Too slow. Squall of fury. Churn! โอเคผ่านแล้ว ไม่นึกว่าเนื้อเรื่องมันให้เอาละมุดโซโล่เนี่ยแถมละมุดใส่สีโนเบสเนี่ย Imbecile! Get out of my sight. It disappeared. Did we win? What did you expect? I'd never lose to that. There's the tone of voice again. You're definitely back to your old self. โอเค ได้ความปากแซบมาจากชาติก่อน But it was you inside that thing too. What have you got to be smug about? Sorry. I'm harsh on myself and everyone else. Just the way I am. You sound like you're concerned about me. But don't worry. Thanks to you, even if I didn't change a thing, at least I now know the truth. The memory recovery seems to have been a success. Come on. Let's continue this outside. โอ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกน่าจะใกล้จบจริงๆแล้ว Welcome back, traveler. It feels like we just went on a really long journey. You don't like being addressed by that name? It's fine. But I was just thinking, I should probably change it. After learning about everything the doctor did, there's no way I can carry on using a name connected to him. I'm not planning on returning to the Fatui, and they wouldn't take me back anyway. Recent events will have affected a lot of people, and they might not even remember who the sixth is. So, you're quitting the Fatui for good? It's like you said, Lesser Lord Kusanali. Everything may look futile, but it wasn't completely meaningless. But that doesn't mean your own past has disappeared. Of course. And your main goal, for which you gave up everything you had, you weren't able to achieve it. I hope you can see and understand. Changing the world, changing the past, changing the fates of other people, these are not simple things to accomplish. What you are looking for is complete annihilation. But this is just a fantasy. Even if the Balladeer is removed from existence, the world will not heed your will. โลกนี้จะไม่มีบาลาเดียอีกต่อไป แต่โลกก็จะไม่หมุนไปตามความต้องการของเธอ Indeed. Do you regret doing all that when you've gotten so little in return? Even if I'm completely worthless, there's nothing in the world worth regretting. Lesser Lord Kusanali, you purposely left that information in Irminsul, didn't you? Yes, and I took pains to make sure that you'd acquire that information naturally. Why would you go to such lengths? You trying to win me over too? In all honesty, your past experiences have made you a useful asset to Sumeru and to me. Winning you over was indeed a part of my plan. But before that, I wanted to tell you the truth about your past. Very clever.
I guess you could say that's one of my virtues. Utility to others is what gives me worth. So if embracing my sins is what it takes to make me useful again... Oh, right. I almost forgot. You're the good guys. Sorry if I have a slightly different perspective on things, but I don't feel like I've been duped. The wisest leaders are fated to end up with the best helpers. I'm glad you're able to think of it in that way. Traveler, in the future, I'll continue to search Irminsul more deeply and see what secrets can be uncovered, including the beginning of your twins' journey recorded in Irminsul. What exactly happened before and after that point? I will try. Traveler. After I dove into the information torrents in Irminsul, why did you go to Inazuma? So that's how you found out whose fate had changed. Well, whatever your reasons, you did me a favor, and I'll do everything I can to pay it back. Borrowing and returning are the only real relationships between individuals. That's not true. A relationship between two people is not simply a ledger that can be... I think deep down you realize this. People who show up in your life don't just evaporate like water drops and leave nothing behind. Some things in this world can never be brought back. Everything that you feel is real and lasting. To be human is to live with imperfections. You can choose whether or not you want to be human. But humans can't live without a heart, can they? You understand what pain is perfectly well, even without a heart. The past is set in stone, but you can keep moving on. And the longer your future lasts, the shorter your past will become. Sounds like you've got a future planned out for me. Everything's ended up being pretty darn complicated. Paimon doesn't even know where to start, but... Then I guess I'll be helping you from behind the scenes from now on. เปลี่ยนชื่อละมุดได้แล้วมั้งเนี่ย I'm glad that you've accepted our proposal. Why don't you choose a new name to celebrate? Ooh! Paimon wants to pick an ugly nickname for you, too. Why? Because Paimon still doesn't like you that much. ยังไม่ชอบละมุดอยู่ดี Then I hope we don't see much of each other in the... A name is life's first gift. You didn't say it out loud, but I know that's what you're thinking. The Traveler and Paimon have helped you a lot. If you can't decide on a new name... No, Paimon only does nicknames. If it's a serious name you're after, it's all yours. Have you got anything?สาขาราเมียว คิดมาตั้งนานแล้วปกติสาขารามุดเนี่ยชื่อเก่าอ่ะนะชื่อเก่าละมุด สาขาราเมียวพอดีไอตอนที่มันเป็นคัสซีนนิยายอ่ะแล้วแบบละมุดเป็นแมว ตั้งชื่อละมุดร่างแมวแม่งน่ารักอ่ะมีคนเอาไปวาดแฟนอาร์ตเยอะเลยงั้นสาขาราเมียวก็น่าจะเหมาะ Are you sure? Oh, all right. If you say so. จบเควสแล้วมั้ง There. Now you have a name of your own. What about a nickname? Are you done yet? สาขาราเมียว Still thinking. Stop rushing me. Take your time. I don't need to see you again until you... Everyone who manipulated me and made me suffer. You mean the Fatui? The doctor, at least. Now that your stance has changed, I believe your future path will change accordingly. One more thing. There are still some descendants of the Raiden Gokuden living in Inazuma.
Some of them know. Well, they ought to know about the connection between Raiden Gokuden and myself. I don't plan to leave Sumeru for the time being. If you see them in Inazuma, please tell them that I was the one responsible for the Raiden Gokuden's downfall. Even though the events have been erased from the world, they still deserve to know the truth. I see. That is up to you. Huh? But if we do that, then... It's fine. Let them stab their blades into my chest if they so desire. All right. Goodbye, wise deity. And you too. He's gone. What he went through today would have been like living an entire lifetime in an instant. Yeah, true. But even so, after everything that's happened, he doesn't seem quite as fierce anymore. So we can finally go eat? Paimon is starving. Thank you both. I hope you will find somewhere nice to go and relax for a while. จบสักทีมั้งเควสอะยังอยู่เหรอนึกว่าจะมีคัตซีนอีกหน่อย I've got it! I can end my novel with some words from Mikoshi Nagamasa. You mean because everyone else in the story is dead? Yeah, I heard that Mikoshi Nagamasa died at a ripe old age. He's the perfect fit to be the narrator of the epilogue. The dark clouds had dissipated, but they continued to cast their shadow in Then, one night, as an old man, he had a dream. On the night when that prized blade, the Daitatara Nagamasa, was forged, the people rejoiced, and there was painting, dance. All these expressions of joy melted down in the furnace fire, and life is a story too long to be told. ซาคารามิโอ แล้ว